Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó báiyain, ekkán bicí makuli hotá fúno, fúnor dóri tuáñlla bicí faida óibo. Mor zimmadarire mui ada gorómor, tuáñr zimmadarire tuñí ada goríba, zeri Allar bonda rosulor motoli. Duniyat mazé ekkán mesal ó báiyain, mesal só, ze honóggua fonná foredde fua zodi se e modarasar alem zodi betik óile bóle, te hé modarasar fuaine betik ó. Te ze honókkan górot zodi se bafma zodi betik ódde óile bóle, hé góror fuaine betik ói zagói. Te yá yó ze decór hókumot betik, hé hoddé óile ebela hé decór koumó betik. Te ebela yó añára Ruáingga koumor uore. Te ze decór añára Ruáingga koumor murubbi betik, hé hoddé óile ela koum ínor ziín fisóttu asé, murubbi ókkolor fisóttu asé, pablik ókkol íno betik. Kiyá betik de? Betik kiyólla óiye? Añára de hodún kolma foijjí de musolman. Tóile ehón añárar ebela dinor ikká za forer. Tóile añárar Arkánor zobinor mazé zottór mazé neká zottór mazé háramir torikar uore neká zottór mazé ehón amfam ói giyói. Tóile hárami torikar uore neká zottór mazé amfam ói giyói, hárami torikar uore fuijjani uddin, nosol ókkol foida uddin hondilla óibo? Híin háram bade hálal sinibó no de Kuran hádis mozin. Tóile ehón Kuran hádis mozin sailé háram de asé, añárar koumor bútore engori háram kalla tuwa soódde óile tuñí Gujjar mazé gilé tuñí lof faiba, kiyá? Añárar neká hárami torikar uore amfam ói giyói de. Étolla híinor gezattú ziín niki nosol foida ór, íin beggún hárami torika ói zar. Íin beggún hárami rasta boi híine becbák ittiyar gorér. Tóile sóiyi rasta zibá asé, hálali rasta, híbar mazé ittiyar gorédde bicí hom dahá zar. Kiyá? Kiyá hoddé óile ebela koumor. Ó báiyain, duniyat mazé zeddúggun Ruáinggar maa bóinaindóre, Arkánor zobinor maa bóinaindóre Bormá ókkole, Mog miliyóre Bormá ókkole mili zeto kisímor zulúm asé, héto kisímor zulúm, zeto kisímor zana asé, héto kisímor zana goijjé. Tuáñr maa noó niki ze? Tuáñr bóin noó? Cótkara de asé 90% maincór maa, noóile bái, noóile bóin, noóile sasa, noóile sasi, noóile hála, noóile fuu. 90% maincór egana guccí noó baze de, Arkánor maincór baijjé. Tóile añára hókkoror gélat aini farir. Añára Alla de Alla Rosule ziyán hálali rasta dahá diyé tuáñre goillé tuñí yó goró. Alla nize hoiyé, Alla Rosule nize gorí giyé, añára yían kiyólla gorí no farir? Añár maare, añár bóinore, añár sasire, añár hálare, e kuffar ókkol iíne zeto kisímor zulúm asé, eto kisímor zulúm gorí gorí, zana gorí gorí duniyattú loi giyé goi, eé? Tóile aññí híinolla Alla de asé hálali rasta dahá diyé de, tuáñre goillé tuñí yó goró buli hoi. Hálali rasta híbar mazé de kiyólla añára ekjut óiyore aini farir hoddé ziníccán tuáñra ebela báfi só sai. Añárar zodi se zonom zodi thík óito, Ruáingga koumor neká zodi sóiyi óito, tóile añárar zonom thík óito. Tóile neká zottór mazé becbák nasói ói giyé goi, hárami rasta loi giyé goi, tóile añárar koumó becbák nasói ói giyé goi. Aññí ó faáti ódde e faáti nohoiyúm. Ebela zibá faáti nizor koumolla Alla Rosulor nam loiyóre nizor maa bóinaindór daiyaré añára tuillúm buli hoiyóre uçé, koume de asé íbare sofót no. Éçe bútore de forók. Koume de asé híinoré kiyé sofót goré, kiyé de asé híinoré hóraf hoór, kiyé de asé híinoré gom hoór, soóya. Ebela hóraf hoór de híinoré tuñí ela basí lo, nosól hoçé baijjé, sóiyit baijjé náki nasóiyit baijjé, ela hóraf gom hoór de híinoré sóiyit baijjé náki nasóiyit baijjé tuñí basí loi faribá. Tóile endilla ze honóggua guruf Arkánor zobinor maa bóinaindór, Arkánor zobinor maa bóinaindór daiya lobolla uiththé musolmanottú, íbaré fura koumottú sofót gorá nofoittó diya, sofót nogorér. Yáto ARSA ók, yáto ARSA ók. Añár hotá óiye de zibá ók, zibáye koumolla maa bóinaindór zulúmor háiye de híinor bodola lobolla ehón tíya tíyaibó. Íbaré koumottú zorurot de. Yáto ARSA ók, yáto ARSA ók, yáto argwá argwá faáti ók. Aiyó na, zibáttu ARSA aiccé hoilé ARSAttú ocánti. Aiyó ARSA, tuñí koumor daiya loibá de né, muúntu aiyó. Yáto ARSA aimmo hoilé ARSAttú ocánti. Aiyó ARSA, tuñí koumor daiya loibá de né, aiyó, muúntu aiyó. Hó, koume de honíkkare no dikér. Ziín e hátgana dikér fán lager híinoré etek gorér. Ar híinoré etek goródde óile areggúa asé de né. Ó, ibáre etok gorédde ibá gom no diri. Ibáre etok gorédde ibá gom no diri, gom aiyó na de. Tóile gom aná forera, gom ai dahá no zadde óile, uçédde ibáre etok gorédde óile, tóile buzá zadde beci, beci dhoóñr golti gorí félaiye añárar decór alem ulama ókkole, ziínoré hárami torikaroré neká cádi gorédde inor mazé añárar decór alem ulama ókkole zaiyóre neká goráiye. Allah ínoré duniyató háir no rakíbo, akérato háir no dibó ínoré. Kiyá? Duniya yiánor mazé bóle, yián ekkán maar feçor mazé accílam de ekkán duniya, yiánottú bodolai, bodoli yiánot aiccí, yián ekkán duniya. Tóile uánor gán yiánor mazé maar feçot accílam de duniya, yiánor mazé hon hálotot accílam, yián honó yadgari nái. Tóile yiánor mazé ki hálotot accílam hoddé yiánottú gilói, uánor mazé yadgari no táibo mogor Allah taala átor mazé beggún asé. Allaye beggúlun nizor jisimor bútore, insánor jisimor bútore Allah taala beggúnore raikké. Yián kiyá raikké? Mogor koborottú óite cúru óibo. Duniyar mazé cúk zedin hári félaiba edin tuáñr pawar, tuáñr nam, tuáñr jozbayi, tuáñr zeduggún hakiki hárami asé, beggúlun duniyanottú hótom ói zaiboi. Zodi bála óile zoódde óile koboror mazé cánti kamiyab foóñsibo, maincór dua foóñsibo. Zodi bura óile zoódde óile koboror mazé yó tuáñr azab de Allah taala tuáñlla foida gorí raikké koboror mazé. Mozolum ókkolor bodduaye zate tuáñr fúañti fúañti zaat táibo. Yián kiyá raikké? Hotá buijjó né de? Yián kiyá raikké? Zedún maincé social mediar bazaror mazé aiyóre koumoré hálak goríbolla kiyé ikká tanor, kiyé ikká tanor, kiyé ikká tanor, zattú mone zendilla mone hoilla tanor, iín beggún Kuranor de hádis loi gilé, iín beggúlun mole alem ókkole hoódde hotá mozin gilé, iín beggúlun añárar maa bafor nekát mazé komzuri asé de yián buzá za. Tóile Ruáinga maar, Ruáingar maar fuaindór nekát mazé, neká cádir mazé komzuri asé de yián dahá za, hálali hom ba hárami beci óiye de yián dahá za, etolla eto dóronor torika iín, eto dóilla mamela iín ódde añárar koumor bútor dhufi giyói, hótom ói giyói, hótom ói giyói, beci nái duniyar mazé miti zaibólla. Beci nái, Mog Bormai endilla kélai kélai, tani taniyóre, añáráre añára tani tana, tana tanir mazé thaim félai di, ar uggúa mari faillé, ar uggúa mari faillé hótom ói zaibi, miti zaibi. Ruáingar nam nicán mici zaibi. E thaimor mazé Ruáingar nam dóra no foribó. Acá gorí buzí faijjó, Allah taala zate fottí ekzonoré, fottí uggúa musolmanoré, nizor maa boinaindór zulum goijjé de yiánoré hon torikaroré, ekkán tebilor mazé aiyóre, añára yó iínor bodola loiyum buli hoi kuffar ókkolottu Allah ibálla fottí ekzonoré toufik enayet gorouk, tana tani no diyóre.